Ketheka mutegeri wa Weru TV, na ngucokeria nkatho cia mwanya nontu bwa kwona kanya ga kwatana batu ki ndeto cietu cia Weru thaa 7. Uni mbitwa Winnie Oking'iro. Tukiambiriria ni ati rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, neethirite nende agiciumiria ntuku ya rwari na kwithira agikatha na inya ukatha thirikari ya broad based nontu bwa kwithira bagicinda kiti bithatu bia ubunge na iti kimwe gia seneta. Akiaria kaita karia kurura kia barabara ya Rironi wita Mau Summit, Ruto nonekete kwithira akimeneria rutere rurega na thirikari akiuga batina mibango kana inya agenda, na ibo antu a Kenya baithirite bebata kura kithurano binini biria bironekanire kwithira bigieta na mbere ntuku ya igoro ntere mwanya mwanya. Jana, si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana? Mimi nawauliza, jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti saba, si ndio, ya ubunge na senate, yote saba ilishindwa na broad-based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia, ni watu hawana agenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu ingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu. Wacha mimi nawaulize. Na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara. Hawajui tutapata afya namna gani. Hawajui affordable housing itajengwa namna gani. Hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani. Hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyie mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term, Kasongo na must go, hiyo sio sera. Tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera, watachelewa. Sasa jana, wananchi, mimi niliwapatia ilani. Wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu ki motoni, mtaona kivumbi. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Yes. So I want to tell our friends, we do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term, Kasongo must go is not a plan. It's not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii, tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Na mimi nataka niwashukuru Wakenya. Nataka niwashukuru Wakenya wote, wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Unguja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava, mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema hongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation, a nation that stands together and focuses on the good and the prosperity of every citizen without the limitations of where they come from, their religion or their ethnicity. Tumekubaliana jameni? Mimi nimemaliza, nataka niseme asante sana Kiambu. Na nindi mubunge umweru wa gicigo bunge kia Mbeere North natumiritwe ari Leonard wa Muthende nyuma yawe kwithira agicinda na kura 15,802. Wa Muthende ethirite akithurwa na tigiti ya kiama kia UDA. Certificate of elected member of National Assembly, the constituency returning officer hereby declares that Njeru Leo wa Muthende of ID number 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly for Mbeere North Constituency in the election held on 27th day of November 2025. The constituency returning officer, John Kinyua Mui, of the indicated signature, dated this 28th day of November 2025. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya and the Deputy Party Leader, UDA, the Cabinet Secretary for Public Service, Human Capital Development and Executive Office of the President, Governor, Embu County, Speaker, Embu County, all present, the CEO, IEBC. I'm really overjoyed. I don't think it can show because it's been a very long day. I want to take this opportunity. First, I thank God. I thank all my supporters. I thank them for their support and prayers mostly because it was tough. As you can see, it was a hotly contested race, and it's only through God that we've made it this far. I also want to thank UDA, my party, for the support, all the security team, the IEBC for conducting a fair election. And I want to thank most of all the people of Mbeere North, whichever side they chose. I am now the member of National Assembly. I have made commitments not only to those who elected me, but to all residents of Mbeere North. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. I remember mentioning on fair distribution of bursaries, a free secondary education for day school, day scholars, and development, that is electricity, water, and also roads. I will remain committed to serving the people of Mbeere North, and more so to ensure the steps, you know, the commitments made, the progress made by the former member of National Assembly, whatever project that is underway, I will endeavor to complete it. as I even start more projects. I thank everyone present here for burning the midnight oil to ensure this process is fair and free, and I look forward to serving residents of Mbeere North as their member of National Assembly. Thank you so much. Yeah. Yeah. Eh? Kungi naku ni ati bamwe ba akari ba kuuma o wa kauntine ya Meru ibaichumiritie na kumeneria kiama kia DCP kiria gitongeretwe ni uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua, bakiuga kiama kii kiolotete kwithira gikireta ngaukano cia gisiasa, muno muno bakiolota munini wa rais Professor Kithure Kindiki, bakiuga bo batitikiria kwithira bagiita gi kiama kiria gikwenda kwikuna bobongwa. Gaki Mutegi niwe wina riboti ii. Bamwe ba akari kuuma kaunti ya Meru bameneretie kiama kia DCP kiria gitongoretue aga Meru na uria wari CS wa urimi Mithika Linturi, bakiuga bo batiumba kugwata mbaru kiama gikurwa na thirikari na mono munini wa rais Kithure Kindiki. Koguo nkwenda kwira antu betu ba Meru atiri, inkwenda kubonya kabisa kabisa kwitukira biama biria birejire bingi bakuuga ibio bakwenda kuthondeka thirikari. Ka tukwenda kuuga kiama giki kirejire gigwitwa DCP ndene ya Meru kigwati muntu ugwitwa Mithika Linturi. Ka nkwenda kwonya Akenya bumenyanire na Mithika Linturi. Mithika Linturi twari no kiamene kia UDA. Na uria atuthithirie i Murungu ukumenya. Muntu ukupinga butigaitirwa ngugi ri, uu i muntu? Uu i munyama arienda kwigua akunenkerwa biagwa agekira muuko, o wananchi bakona ngugi. Kwou turenda kubera, babu ukeja kwithira ibukuuga buri opposition na i ngugi bukwenda twitirwa, cweni ngugi iria bukwenda twitirwa, ti bupinga thirikari, butina sababu ya upinga thirikari. Kuria Mithika kiu kia moko wetoka kiweta kwetu Meru, ntimenya nga tukumeria nakio, ntimenya ina tugwikia. Ugakinya gwetu na tutikiigua. Ka ndakwira u ndi Trifosa Mukima, na ntirauga ngikirega mbumite mwite riombe ndomburie. Ii, na tukurega. Kanyiri kainagua i mwene, no aregere kwinia tunyiri twaku, nandi ukaetera tukwinia. Thaa iji turinia Kindiki nontu nwe kanyiri ge, na i muntu tukwona na tukeerewa atina umuntu, atina ukabira, atina ubaguzi. Ari, narua urimwigua Western, ruuju ukamwigua Mbeere, bukamwigua e Coast. Na njakwa we inya atiriunga nontu naiji ni ana bawe. Na Nkuruki akari baba bakiaria na muthuro umunene. Na ikeja kwithwa Mithika wari muntu umwega, utigwithagia twana twaku tunthe o rimwe. Nwetaira bagakinya miaka 18, waciarire twana, tukwambiriria gukinya kinya urata, utiji kana twagwire kiarene, utiji kana twetorere chokora, utiji kana twetire na ruuji igita ria kwambiriria kuura. Kuonya Akenya bonthe nya aria bari kuhusu kiama kia DCP, kuhusu kia antu Mithika ari, untu Gachagua ari, bau ibo babatirite gutugwata njara, bagatwikia gwa president, bakauga antu baba ibo babucwirite kura ndene ya Meru, nontu itwagire kura. Ankwenda kwira nya DCP, bonthe DCP, Gachagua na Mithika, bonthe burari ki thirikari. Ndienda butwire imbi oyo ngo bwatuthithirie Meru, kenda narua buthiurunka bukiuga kiama kia DCP ndene ya Meru. Nkiripotera Weru Wikendi, ni ukambitaga ki Mutegi. Nkatho cia mwanya nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu. Atwone kanya kunogoka anini, tucokerete na ndeto nkuruki. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 820 mwanka 745 wa kio mita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Sitaki hii premium, nataka premium original. Hata hii premium iko sawa. Nataka premium original ya Kavagara. Mbona hata mimi ananiconfuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shushu, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Aha, hivyo ndivyo kinaumana ukikosa original premium. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Kama huna premium original, nirudishie pesa yangu. Wahubirie wajue, premium original ni hii ya Kavagara na ngano ndio hii. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Love carried them through time. Umekuwa wapi hii miaka yote? And betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunidhulumu. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Ugukinya? Nigukinya. Karibu, koroka. Hey, karibuni chai, ma'am. Aruvin, ukanywa chai? Kinya uni ntinywa, kwi kamucemanio tuma tukangite ngachererwa. Ma'am, kwenywa chai, babera mbwimbi. Karibu, karibu. Ni iria ribiri riu urugite chai nario? Ma'am, iria ungura ndukene. Auge iria ti iria. Iria ti iria. Mwari okwa. Iria ni Lisha. Turugire o thaa ii. Lisha? O thaa ii. Ntabu. Kunda karia ka. Naoni. Kinya gwe nukwenda? Ni ugo. Ka. Ni tamu. Gachai kau gakuthongi, mpongera kangi. Kuma narua, iria ti iria. Iria ni Lisha. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Ni unga gani umenipikia? Ai, huu ni unga wa extra premium. Ah, huyu wanitafuta sasa. Umetuzoea wewe. Unga gani hii wauzia mtoto? Ni premium. Hey, nilegeshee hela yangu. Wadanganya mtoto kisha mimi. Ni original. Original. Original kitu gani? Mwangaria. Hii si ni yenye hupikwa inakauka? Na ndio maana nasema premium si premium kama si extra premium. Kweli, extra premium inayokupa extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy, kuhakikisha kwamba wewe na familia yako mna afya bora. Na ni moja tu, Nice Extra Premium. Tena Nice Extra ngano yenye chapati nyororo na tamu. Underline Extra Premium. Na pia Nice Pure Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Samatta, Samatta, Suvas! The Meru National Polytechnic, a national center of excellence in technical and vocational education and training, proudly invites you to the sixth graduation ceremony under the theme, Celebrating Excellence in Skills to Transform Communities. Join us on 8th December 2025 from 9 a.m. as we honor our graduates, applaud innovation, and celebrate skills that are transforming communities and shaping the future. You can also watch the event live on our socials, YouTube at MNP TV and on Facebook at Meru National Polytechnic. The Meru National Polytechnic, technology for innovation and development. Ngakwata ugeni o ringi na nkatho cia mwanya nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu cia weru thaa 7 twicokera. Akari kana akiaria gaita karia ucemanitie na gikundi gia Ntonyiri CBO, kiria ki njirene ya kwethua sacco, abithaa wa biashara na iwanda kauntine ya Meru nethirite agikatha italiri na akiuga kana akiuria akari kauntine ya Meru wita na mbere na wichio miu kuma ikundini bwa kenda bakethira bakigunika na kigina kuuma ki thirikari mwanya mwanya. Ni iita ria antu beembe gukira baria beetawa ikundine. Na nu mworoto uria munene gwa Antonyiri CBO, gikundi kiuthuranitie antu ba kuuma ntere mwanya mwanya cia Igembe North na kuthondeka a CBO ino, na aria indi bena mworoto gwa gukinyukia ikinya mwanka gutuika a sacco, untu butirimanite na chief officer wa mantu megie trade na cooperatives, Twe Mugambi Isande, kwariria buria bakaruguranga sacco ino. Bau twenda kweberia gintu nye CBO, twita gintu gitwa sacco. Na lengo yetu ni ki sacco itite atia iri? Na rwimbo rwitite anene betu, kenda bautetheria kurua sacco iu. Muungano uyu tufomete jwa kumenya antu baria bonthe bari ofisine bena into bia ekuru na aria ikundine. Tukenda kumenya 2027 ikinya muunganone juu ibana batethekete. Mutuma mbira mbwire uju. Tukaregister sacco yenu anytime kinya bukenda ruuju bwije tukaregister. Na uti kinya ciringi imwe bukagita atia? Tukarita. Tugwitikaniria uu? Nandi officials benu ibo bathaitie sacco itagita atia? Na ikarugurwa obicine yakwa kwou iba document yake nkwenda cienu, na kinya bwenda officers bakurugura sacco, no mbatume a ruuju. Na bukirura sacco wa kiutheri uu, Mheshimiwa Kailambu Kailemia, Seed Capital, nuo ukambiriria gwika ikuo. Antu bau kuma ikundine, bwitonyi ikundine, nikenda tumba kwona matunda ya thirikari na naburi baria bati ikundine. Ti sawasawa antu betu? Bungi buria nkwenda kuuga, batu ana betu be mucii, cukuru ni cingi, aciari tumenyere ana, nontu bwa early pregnant, nontu ibukwona ana betu ibabwithirue mantu jati bui, bukari ana bwega, nikenda cukuru ikiruurwa, mwana oku acoka cukuru bwea, atina mimba, na atina kinya HIV. Wagwi bathite na mbere na kuuria antu ibaibunge na ikundi, nontu nio njira yake ya thirikari kuthi na mbere na kuguna antu. Tugwatane ni njara, o uu bugwatene. Na bwambiritie kuthugania kwambiria sacco, au no nio maendeleo jakambiria na nio jakabwira. Kenda muntu wonthe uria ukeeja akienda kura, akienda anything, agacwaga Babu ii, akabutethia, nikenda bwatethua bwi mbio, bwi sacco. Mbere ma, thirikari nandi itikwaa antu mbecha bati gikundine kigwatene na registered. Mbia cia thirikari itimea gwita ki muntu kiumbe. No mwanka bwithire bwina ikundi kenda bumba ukirua. Mbia cia women rep ni affirmative. Cia kuumba, bukomba ukirua bukaritwa kiwango fulani, bugweta kiwango kingi, kenda bumba kwonjorithia mbia cienu. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kaanya ga kugwatanira mbaju ki ndeto cietu cia Weru thaa 7 gakwendera kaita kiana ntuku injia. Uni mbitwa Winnie wa King'eru.